Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakaidaydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panakimisak. Amen.
gloria na, ibutagtag tay ngarud, kinaimbag na, when intay amin ikanta. Agbyag ka, O Kristo nga ari ti kapya, agbyag ti Apo nga arit langit ken daga, ti sanga lubungan umayag ruknoy ken nagdayaw ken ka, tarumbeng laeng nga itan og daka. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, ti Apo adda kuma kada kayo, ti sangalubungan nga iglesia tayo, ti daytoy maudi a Domingo ti ordinaryo a panawen, rambakan tayo a solemnidad na indaklan na fiesta ni Kristo ari ti sangalubungan. Agrambak, agyaman tayo, taisuna, tibigbigan tayo, nga mangituray, itibiyag tayo, ti pagarian na, ti tuntuntunan tayo, nga dumteng kumakada tayo. Saganaan tayo, tibagbagi tayo. Agbabawi tayo, kadigit ganito, asabali, tinagturay, ken nagari, iti panunot, iti puso, ken itibiyag tayo. Agulimag tayo, nga manglagip, kadigiti nagbasulan tayo. Apo Jesus, naindaklan na Diyos, Prinsipe ti kapya, Apo kasyan na kami. Kristo Jesus, anak ti Diyos, ken anak ni Maria, Kristo kasyan na kami. Apo Jesus, sao at timmao, tanok ken dayaw ti Ama, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ngay turong itibiyag nga agnanayon. Iday-dayaw tayo ti Diyos, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, ket dito'y dagakapya, kadagiti katao anahimba, ti panagnaknaken na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrupabanda, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapo iti naindakla, adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Apo Diyos, nailangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabalin amin, sika Apo mi Jesu Kristo, bubukto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangikat, kadagiti basbasol ti lubong, awaten kadayto arararaw mi, sika si tutugaw
iti makanawat ti Ama. Kaasyan na kami, gloria iti Diyos, ti kangatwa, yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan, siksika ti Apo, siksika ti kangatwan, iti timpuyog de Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin kay tagnanayon a Dios, kinayat mo a pinabaro dagiti amin a parswa, iti sidong ti ayayatem nga anak mo nga ari ti sangalubungan. Ispalan na kamkad, ispalem kad amin a parswa, iti kinadakes, kadagserbi kanagdaydayo dang agnanayon ken ka. Gapu ken Hesu Kristo nga anak mo ket Apo mi, isu a makipagbiag ken makipagariken ka ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Daniel. Iti parmatak, iti dayta arabii, nakitak iti maysa akasla tao. Umas asideg, ket linikmot dagiti ulep. Imasideg iti sibibiyag nga agnanayon, ket naidatag ken kuana. Inawat na sadyay iti pannakabalin, dayaw ken iti naarian apan nagturay, tapno agserbi ken kuana dagiti tattao iti amin a nasyon, puli ken pagsasao. Agnanayon to ti pannakabalin na, ket dinto agpatingga ti pagarian na. Ti sao ti Apo. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Agarin ti Apo, nakawasan. Agarin ti Apo, nakawesan iti dayag. Ket nakagayan iti pigsa. Agarin ti Apo, nakawasan. Pudno unay ay impasdek na ti lubong, pulos asaan a magunggun. Impasdek mo ti tronom o Apo, manipod punganay, addakan sakbay ti panangrugi ti panawen. Agarin ti Apo, nakawasan. Tilinteg mo o Apo, agnanayon, ket pudno anasantuan ti templom. Iti agnanayon nga awan inggana. Agarin ti Apo, nakawasan. Ti maibasa na adaw iti libro ti paltiing. Ni Hesu Kristo ti mapagtalkan asaksi ti nauna nga anak anagungar ken agturay kadagiti ar-ari ti daga. Ay ayaten na tayo ni Hesu Kristo ket winayawayaan na tayo kadagiti basbasol tayo babaen ti papatay na. Pinagbalin na tayo apagarian tapno agserbi tayo akas papadi iti Diyos ken amana. May paay kuma ken Hesu Kristo, ti gloria ken panakabalin, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kitaen yu, umayan ni Jesus abuyugen dagiti ulep. Makitan to ti tunggal maysa, agraman dagiti nang duyok ken kuana. Dungawan to dagiti amin at tattao, dito'y daga. Maaramid kuma akasta. Amen. Siak ti Alpha ken ti Omega, kunani Apo Diyos ang manakabalin amin. Isu nga adda ita, adda idi ken umayto. Ti sao ti Apo. Agsaw ka kada kami, silawam kat panpanunot mi.
ikateme ti dua-duami, sisasagana kamadunge, intayan. Ti Apo at dakuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinunani Pilato ken Jesus, si kakadi ti ari dagiti Hudyo, nagtaod kadiken kadaytoy asaludsod, wenno addan nangibaga ken ka, insungbat ni Jesus. Ipagarup mo kadi a Hudyo ak, kinunani Pilato, indarom da ka kaniyak dagiti kailiam, ken dagiti panguluan na papadi, aniaya ti inaramid mo. Sana dito'y lubong tayan ti pagariak, kinuna ni Jesus. No dito'y lubong kuma, makigubat, dagiti pasurot ko, tapno sa anak amaiyawat, kadagiti Hudyo. Ngam saan adito'y lubong tayan ti pagariak. Isut gapuna asinaludsod ni Pilato, no kasta may saka nga ari na sa umon insungbat ni Jesus. Daytoy tigapuna anay yanakak ken imayak ditoy lubong tapno paneknekak ti pudno. Dumngeg kuma kaniyak ti siya sinuman nga adda iti pudno. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ni Kristo Jesus nga ari ti sangalubungan ket kas gagangay iti panunot tayo ken itirikna tayo. Kinawusan tayo ni Jesus nga da korona na, nga da setrona, nga da nalabaga nga kapana, simbolo ti daeg, dayag, panakaitandodo ti gloria, turay, panakabalin, dayaw. Ngumaniya akita ti pagarian nga iturayan ni Apo Isus. Tidaan natulag na ipadto nga ti umay a Mesiyas ket ari. Ti baro nga tulag na ipakdaan nga ti ipasngay ni Apo Santa Maria, maisaad to iti trono ni David nga amana, dinto agpatingga ti panagari panagturay na. Iso kunamet ti libro ti Paltiing, iso ti Alpha ken ti Omega, pagrugyan ken paggibusan. Iti Ebanghelyo ni San Mateo, iparang na ni Jesus nga ari nga agturay, umayto iti mauding aldaw, kas na indaklan nga ukom. Paglasinan nanto iti makanawan, dagiti nalintag, ti makanigid, dagiti killo, kas ti panamaglasin ti pastor, iti karnero, kan iti kalding, dasigan na, tinaimbag, kan ti dakes. Iti Ebanghelyo ni San Lucas, ari, ada iti trono na iti krus, lalayisen ti mananakaw nga maging kanigid, timat ada iti makanawan
na ibaga na kit di Apo inton dumteng ti pagariam, inton umay ka agturay, laglagi penak to kadi. Na parang ti ari nga mangpasangbay, sidadaan nga mang welcome, itamet langal daw, adda kanton sadyay paraiso. Dikad pay, makita tayo kan maikan tayo, nga daytoy ngagpayso nga nadakamat pay iti ebanghelyo tayo met ita, ti saan aditoy lubong, ti ayan ti pagariak, nalawlawa ken naununeg manen nga panagkita tayo, numampay kinawasan tayo kas iti ari ka nagturay iti lubong, magbalin nga senyal, agbalin nga pakakitaan, nga iso na agturay iti nalawlawa ken naununeg, ti anag na nga pagarian. Saan nga dito'y lubong? Saan nga sakupan ti lugar, espasyo, saan nga sakupan ti panawan, tiyempo, naununeg, nalawlawa, sabali nga pagarian. Meron tayo, no kitaan tayo, dagiti pagarian nga amu tayo, dagiti kasasaad, ken kita dagiti nga pagarian, makita tayo saan nga rod nga dayta ti kayat na nga pagarian. Makita tayo kanin parang na nga ti pagarian nga iturayan na no iti lubong ti pagarian ket serbian tayo ti ari. Orelanganan dagiti simbolik nga panagturay. No kasta nga adda piesta ket kasta unay ti panakaitandudo ken panakabalangat ti reyna. Reyna ti fiesta, reyna iti rabii, muse of the night, mabalangatan da aming adaeg, dandaniwan da, kantaan da, entertainen da. Kitaan tayo, agmandar, adaturay na, dapan nakabalin. Ngem, ti panagari na, baliktad, imbes nga dagiti pasurot, matay para kyan kwa na, iso, tinatay, para kadagiti pasurot na, sabsabali. Uray pay, dayay panagrukob na, nga nang bugo iti saka, dagiti adalan na, ari nga agrukob, agpakumbaba, agserbi. Dayta ti itandudo ken iparang na ti pagarian ni Apo Isus. Isu ti agayat, isu ti agserbi, isu ti sidadan amatay. Ti pagarian nga ammo tayo, uray di uneg iti pamilya, no ni nanang mo ti ari, isu ti masurot. Ni tatang mo ken dagiti anak da, ni nanang ti masurot, isu ti ari. No iti uneg iti barangay, iti uneg iti ili, iti uneg ti probinsya, iti uneg ti pagilian, makita tayo. Adda dagiti kayat tayo nga kababalin, ken saan tayo nga kayat a kababalin dagiti agturay. No isuda ka man nakabalin, ka isuda iti masurot, isuda ita. Tigapuna nga idi 1925, kastameten ti kababalin ken galad dagiti agtuturay, dadaelen ken iroromen dameten, punggusen dameten ti waya-waya, repeten ken dadaelen dameten ken tingalan dameten ti waya-waya dagiti tattao. San meten nga makabiag dagiti klase, san meten, san dameten nga bigbigen nga ti Dios ti kangatuan naturay, ti Dios inranod na laeng dagiti nga turay kadagiti agtuturay, dayta nga panakabalin, dayta nga authority kadagiti agtuturay ay abusuan ken aramaten dameten, daytan dakkel meten ti tinugawan da, impak ni dameten, ipak ni dameten ti kinapudno, ipak ni dameten ti kapya nga ni Jesus nga bigbigan tay amin na Kristiyano kas agturay kada tayo. Agturay nga pagturayan ti ayat, dayay kararagmet nga matungpal kumatinaken mo, dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinaken mo, dayta ti mangibaga kada tayo, nunya nga kita ti pagarian ni Apo Isus, nunya nga klase ti ari ni Apo Isus, ti pagarian ti Dios, ti agturay ket ayat, ti pagarian ti Dios, ti agturay ket panakatungpal tinakem na. Nusukiran tayon tinakom na, santay nga denggenan dagiti bilbilin na, santay nga ipakat ti panaginayat ken panagpipinakawan, panagririnanod, panakipaset, panagkikibin, panagtitimpuyog tayo ngagdaldalyas, ti daytoy nga panagbiag. Nupukawan ken ipaknitay amin nga kababalin ti pagarian ti Dios,
ay saanen nga pagarian ni Apo Isus, saanen nga isu ti agari. Dadya upat nga kita ti ari ti espada, ari ti pangor, ari ti diamond, oros, ari ti puso ni Jesus, ari ti puso, saan nga ari ti kinabaknang ken panagbaknang, saan natay nga iturayan ti kinabaknang, saan nga ari ti panagkikinabil ken panagpangor, saan nga ari ti panagpipinatay espada, bileg ken turay, ari ti ayat. Daytoy tinakem ti Dios, ari ti ayat. Kita antay ti bagbagi tayo, nya ti agturay iti biag tayo. Nya ti agturturay, adda kadi gurang agturturay, adda kadi gagar ken tarigagay nga isulatan ti agturturay, kaya't kot bumaknang, kwarta, uno inturayan ti huweting, taraknek, pustaak, bumaknangak, kwarta, uno inturayan ti derep, asawa, nagimas kamayang asawa. Ang talataminan, kaida, nobya, nobyo. Inturayan ti kinaderep ken asawa aming nga otek na sex. Tinagturay iti otek na sex. Nagimasen. Wano inturayan ti San Miguel, agpigergeren no awan ti malidok na nga San Miguel, mabain amamunawan. Wano inturayan ti ML, pamiga na, ML, pangaldaw na, ML. Namuri-muran di uto na. Wano datan, makita, manyatag turay. Wano jerupa na ilusyon, ang ganda-ganda ko. Ti agturay, di jay biag na, jay rupa na. Jay rupa na latan, jay rupa na. Ming-mingan na. No 20 katupat nga oras ti agmalmalam, 20 katupat nga oras nga ming-mingan na. Ang ganda ko. Na ulawan, makitam. Nya ti agturay, lipistik, bangbanglo, tarupam, tasubsub mo, tamatam, tangipon mo. Nya ti agturay. Uno jay jowa, every minute, jowa, every minute, daytan ti agturay. Na ulawan, na jowan, aming agrado na 75. Nakapinpintas ngam nakakunkunang mat, nakababain. Nakagugwapo ngam tukutukul ti English na, nakababain. So nga makita, nagngina ti silpon na ngam nakakunkunang kaslahan ka nga tao, apay, sa balit agturturayan dita pa nagbiag mo. Ngam no agornos, no kaya mo agsimbang, balikas nga, pudno, dumngag kanyak ti siya, sino man nga da iti pudno, imayak dito lubong tapno panagnakak ti pudno. Ti biag tayo no na punon ti kina olbod, plastic, konwari, nagparangan, wano saan, ti lubong tayo ket nagbaling nga lubong iti bistrad, show, pamarang, magaling lang sa show. Naglaing kaslayayatan namin na karuba na, napan nagiwaras kadagiti tulong na kano, ngam kaap-apa na pa jikabsa na, agap-apa da iti may sanga pantalon amaong. Kita show. Akala mo mahal niya ang mga karuba, ay ayatek, I love you, kunana kadagiti tagapantar. Ngam di karuba na limati kaap-apa na gaputi dolon ken mohon. Ay kasyam misudaitan. So makita yo, simpaan tayo, nya ti agturturay ti biag tayo, isuna, ari ti puso, nya ti agturturay iti puso tayo, ginakam tayo, jay kayat tayo, ay mayat manen nga panagriing, dahito nga Domingo, iriing na, nya ti naipangpangruna unay ti biag ko, ni kadi Apo Dios, tuy kadi kararwak, kinaimbag, wano kinadakes. Mamatiak iti Diyos Ama, Ama na kabalin, amin. Anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong nga anak na ken Apo tayo. At imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inianak ni Santa Maria Birhen. Imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nakabalin, amin. Agapuntot sa diay nga may mangukom, kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay.
mamati akmat iti Espiritu Santo, pachigmat ti Santa nga Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti baspasol, katadantumat panagungar ti bagi, ken biag nga agnanayon. Amen. Ama, anay langitan, denggam kad dagiti karkararagmi, san mo kad nga iya dayo kada kami, ti kinamanagparabor mo, si papakumbaba, kararag tayo, kat kuna tayo, managayat nga ama, denggan na kam kadi. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Agpaay ti Iglesia, ti Santo Papa, dagiti Obispo, Papadi, Religyoso, ken laygo a misyonero tapno kas pasurot ti nadyusan a balikas, agbalindaan na samay ti panang saksida ti pagarian ti Diyos dito'y daga. O Diyos tarabayem ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti mangidadaulo dagiti nasyon, tapno agbabaen dagiti ganot da mapaduras ti kapya, maitandudo ti napabaro a biag, ti pamati ken panagaygayam ti sidong ti Diyos. O Diyos, papigsaem ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Agpaay kadagiti amin at tao ti sangalubungan, tapno ipasnekda agdengeg iti naimbag adamag iti pagarian ti Diyos, ket ipaturus dati mensait aginaldaw a panagbiagda. O Diyos, iturong mo ida ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Agpaay kada tayo, natitipon ditoy, ita tapno itultuloy tayo, ti mangawat, itinadyosan a kinaari ti Kristo. Oray no saan unay mabigbig ditoy, ken ita, ti pangyiwaras tayo, ti panagturay ni Jesus. O Diyos, paturden na kami, ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Agpaay kadigiti ipatpateg tayo anatayen, tapno mairanod dan iti pagarian ti Diyos, kas maipudayak-yak ti kinaari ni Hesu Kristo. O Diyos, alaim ida, itanailangitam a panagtaingam, ket kunami nga agkararag. Managayat nga ama, denggan na kam kadi. Nailangitan nga ama, sila talag kam nga agdawat tinadyosan apan lulong mo, tumanor kam kuma iti kinasirip kan panagtudyo, panang bigbig ti kinaari ni Jesus nga anak mo, denggam kad dagiti nga daw dawat mi, gapo kan Kristo nga apo mi.
Kumararag kayo kakabsat ko, tapno, dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Idaton miken kaapo ti sakripisyo ang mamagkapya kada kami. Ipay mo kadita ni Kristo nga anak mo, ited na ti panagkaykaysa, ken kapya iti sangalubungan, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo, agyaman tay iti apo a Dios tayo. Puno unay amay karikat trumbang, anong mi kat pakay salakanan mi. Ada kami ti amin na tiyempo kan disogyaman kam ken kaapo, na santuan nga ama, manakabalin katagnanay na Diyos. Talinanaan mitilana ti ragsak ni apo mi a Jesucristo, abugbog tong anak mo. Tapno isutagnanay na padi kan ari ti sangalubungan. Iti kas tababaan ti panangi sakripisyo na iteltar ti krus iti bagina, kasawan tulaw na adaton ti kapya. Itong palna iti misteryo ti panakaisalakan ti tao, katinton mapasukunan amin na parswa iti sidong ti turay na, yawat nanto ita na Diyos na dayag mo, kagdanay na pagarian ti pudno kan biyag, pagarian ti kinasanto kan grasya, pagarian ti kinalintag, ayat kan kapya. Makinanggay kam kadagiti anghel kan arkanghel, amin na trono kan dominasyon, amin na bunggoy ti langit, ikantami timno ti panakaydaydayaw mo, kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin, amin a parswa. Ti langit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Husana, Husana, Husana iti kangatuan. Puno na Apo, abig ka kinasanto, sikat igubwayan ti amin na kinasanto. Dawaten mi nga ipay mo ti Espiritu mamang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam katipay mo ida kada kami, mabagikan dara ni Apo mi a Jesucristo. Isuy di sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok. Nangalay iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na kat kinanana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastama takalpasan di panang rabida nang ala iti kalis, nagyaman manan ken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinanana, alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy. Tadayto iti kalis ti dara ti baro kan agnanayan atulag. Iso may buyat to, may pay kada kayo kan iti aduat at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramirin nyo daytoy, apangilag lagipyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi.
ti ipapatay mo. O Apo, agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, kan ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da, dito'y saklang mo, kat agserbi kami kan ka. Dawaten mi Apo, tada ka mamakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa nakam kuma ti Espiritu Santo, laglagi pam Apo ti Iglesia iti sangalubungan, para irayam tayat na Diyusan, laglagi pam ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga Obispo mi kanamin apapadi, laglagi pam amin apimusayan, awatom iday ti sidong mo apakitaan daken ka, ipayi mo mat takaasim kada kami, maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon, kat makiranod kami kanang kasatan a Birhen Maria nga ti Dios, kanagasat ngo sa nga esposo na, karag itinagasat nga apostol kan sa santo, anak kapudno anak serbiken ka. Makikadkadwa kam tukadmet kadakwada, amangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo ng anak mo. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, iritimpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi kan kaman nakabalin nga Ama, kami nadayaw kan gloria, tiagdanayin nga awan, tinggana. Kas may sa a familia, awagan tay ti Dios, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagariam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam tel daw itoy, ti kanen mi iti patinayan ngal daw. Pakawanam dagiti utang mi, akas met pamakawan mi. Ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan, ngamanugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, idama si ayat tagapiam kada kami. Babaan ti tulong taasim may lisikam kumay ti basol, kad may kanawakam iti amin riribok. Kabayatan ng orurayan mi, tinamnamaan mi ang kinagasat, tiyayin ni Jesucristo anong isalakan kada kami. Apo Isus, kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga agapukaniyak, titad ko kada kayo. Sana rigiti basol, mitikitam, nadikiti pamati ti Iglesia. Kiri sumayan nurot iti pagayatam, ipaimo si Asi, ti kapya kan panagkaykaysa. Si kakagbiag kanagari, tignanan ngawan tinggana. Tigapya ti Apo, kan kanayin kumangad da kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa kada kayo. Kapya, kapya, kapya. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbaso ti lubong. Kakabsat ko adto ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios, amang ikat, kadagiti basbaso ti lubong, nagasa ti anayaban, iti padayana. Apo jak may karingo, may kakaniyak, mirimay salasaom, mapaimbagton, to'y karagwa.
Magparintumang tayo nga manglualo, iti kararak panakaidaton kan Kristo nga ari. Una samit unay a Jesus, nanugbot kadagiti tattao, kitaan na kami as ipaparintumang kan si papakumbabaunay, iti sangwanan ti altar mo. Kukwa na kami, kat kayat mi asika, tagtagikwa kada kami. Katapno mabalin mi ti agbyag anair-irot ti panakaikalay sami ken ka. Titunggal may sa kada kami, idaton na itangal daw, tinasantuan unay a puso, itapo na santuan unay a pusom, ti siwayawaya abagi kan kararwami. Adu dagiti di makaammo ken ka unay ka anuman, adumat dagiti mangumsiken ka, babaan iti panangi laisda, kadagiti bilin mo. Unay imbag unay a Jesus, kasyam amin ida, ket guyuguyam ida amin itana santuan a pusom. O Apo, agari ka saan laeng kadagiti addaan panunot, nga uray kaanuman dida pulos imadayo ken ka. Pagsubliam amin ida iti balay ni Amada, tapno dida matay iti bisin ken kinaay-ay-ay. Agari kamat kadagiti addaa sisisina ken ka, gapu iti panulisog ti allilaw, wenno gagamda ti bumusor, pagsubliam ida iti pudno ken iti kinamay-maysa ti pammati, ket iti kasta ti mabiit mabukel, ti maymaysa nga arban, nga imatunan ti maymaysa a pastor. Agari kapay kadagiti adda pay laeng as sikukumot kadagiti sipnget ti kinapagano. Di ka ipaidam kadakwada ti panangawis mo, tapno agturong da iti lawag ken iti pagariam. Kamaudyanan na italyaw mo dagiti manangaasi nga matam, kadagiti anak day diili nga indumdumam nga inayayat, kadagiti immuna a panawen. Maibukbukmet kumakadakwada kas bunyag ti panakasubbot ken ti biag, ada ti dara nga itinaminsan ngal daw, dinawat da, ket nakailunudan da. Ispalam Apo, ket ikam ti glaysiam, tinatalged awaya-waya, ken paraburam met dagiti amin nga ilili, iti urnos ken talna. Aramidem nga iti amin adisod iti daga, daytoy laeng titimek nga agaw-aweng. Madaydayaw kumati na Diyosan na puso, agubwayan ti panakaisalakan mi. Maidaton kumaken kuana ti panagdayaw ken mangitantanop nga awan ti inggana. Amen. Kumararag tayo. Apo, nataraonan kami iti tinapay amang ted iti agnanay na biag. Ipay mo kadi tada kami nga gragsak, ti panakatungpal mi kadagiti bilin ni Kristo nga ari, makiranod kam to ken kuana iti biag nga agnanayon, gapo ken Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, muna-unay ipatungpal tayo ti bilin ti opisina ni Apo Arsobispo, ti panakaaramid iti special collection, agpaay iti pundo ti bukasyon. Kat nangasawan agpaay kadagiti seminaryo, agpaay kadagiti seminarista. Agyaman tayo unay iti barangay Kalawaan, iti panangpasangbay na kada tayo amin, iti napan a Domingo, iti Ramrambak Cristo Rey, iti entero nga ili ti Santa Cruz, ti ayat da, ti panagsagsagana da, dagiti sisa da, ken iti sibubukol a barangay. Pinadagos da tayo, nagrambak tayo sa diyay. Agyaman ket ikarkaragan tayo mat, dagiti amin nga umay, nangipay iti kaadada ni Apo Arsobispo ken dagiti papadi. Ket iti daytoy a Domingo, agsipud na pagnunumuan, dagiti dadaulo tayo, iti bikaryato, ken dagiti papadi tayo, sa diyay dili paset ti parokya ti Birhen ti Guadalupe nga nakasentro jay Sevilla, sa jay dili
agdadagop tayo para iti ramrambak ti Kristo nga ari. Yan tangay awan ti rambak Kristo ray ti arkidiocese, isut gapuna nga ditoy bikaryato tayo, agdadagop dagiti siyam nga parokya ti bikaryato. Parokya manipod dijay ili ti Quirino, ili ti Cervantes, ili ti Suyo, Sugpon, Alilem, Tagudin. Ken dagiti tallo nga parokya ditoy Santa Cruz, San Jose, Sibilia, ken ditoy ili Immaculada Concepcion. Agdadagop tayo amin, tatamalem alas 3 ti misa kun celebrada sa diay para iti celebrasyon, vicarial celebration ti Christ the King. Into na umay nga Domingo, ket Domingo muna nga Domingo ti Adbiento. Sut gapuna nga mangrugi ti baro nga bulong ti kalendaryo, ti ramrambak ti pamati tayo. Dayta kalpasan ti muna nga Domingo, into no 28 dayta umay nga Domingo, into no 29 mangrugi ti siyam nga aldaw nga panagsagana tayo iti ramrambak ti piyesta ti patron ken katalag tayo ni Apo Santa Maria Immaculada Concepcion. Ti dayta nga siyam nga aldaw ilungalong idaulwanda tayo dagiti hermana iti daytoy nga tawen ken iti umay nga tawen ti Barangay Gabor Norte, dagiti sisa ti Lasud, dagiti sisa ti Baliw ti Bayugaw Oeste, dagiti met agbalin nga mangilungalong nga barbarangay. Kalpasan iti piyesta ti parokya tayo, 8 ti Disyembre, saganaan tayo, kat rambakan saganaan tayo tumeten ti Christmas. Kat dagiti ararkos, dagiti senyal iti Adbiento, sa inyo pagagampuran dagiti senyal ti Adbiento, kas kada Christmas. Sa inyo met nga sigidaan ti arkos ti Christmas, ta kanyo ti lugar di Adbiento, Santo Arkos ti Christmas, ininot saan nga gulpe aging gana nga dumteng di kaaldawan na. Ket 8 ti main days ti Christmas, 25 ti December, aging gana ti 1 ti Enero. Dagita ti 8 days of proper days of Christmas. Dagiti 8 nga kaaldawan ti Paskwa. So nga sa inyo nga karintaran, tayo ito no kaaldawanan, nabannog kay meten. So no Christmas kay tatan, aging gana ito no 15 ti Disyembre ay nalauston, awan to gaganay gayon iso nga ininot, pati panagarkos, pati silaw, ininot, aging gana nakarangrang into no 25, aging gana ti 1 ti Disyembre, 25 ti Disyembre, aging gana ti 1 ti Enero, 8 days of Christmas. Dawatan tayo ni Jasper Jan Lariosa nga tagalasud, 32 ti taon na pimusain maitabon into no 27. Ni Luciano Valdez nga taga Gabor Norte, 85 ti taon na pimusayan. So into no malam alas 3 ijay dili ti Apo adda kuma kada kayo, ti pamindisyon ti manakabalin na Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa intayo iti ayat ken kapya ti Apo. Mangisalakan Kristo Dios, amin tila.
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyasan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko, adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy, ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok, ket umutek-tekak iti pakinakem ko, dagiti limasog sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko, sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan apadaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami, tapno sika ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofam kada kami, ti dalan ti panakaisalak. O Jesus, sika ti mastromi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi asumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Salamat Panginoon sa iyong punla, misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Kami hahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria,
daang siyang gabay namit lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya, salamat, salamat Panginoon. 500 taong biyaya, salamat Panginoon sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon.